mày tâm lắc ba nang cha sing toman ta sip sia lai pa ô nang tok te alau au ngô lang si nang yesip si kama au sip si la Jesu nang ka tong như yam tâm pha tô man sang nang ki tao yo pai to bu ai o ba sa chi nang sing nang ayan ni pa kata ayan pa bu pa Jesu toman anuin pa oh Jesu tao sabu nang trái pa nang yesip si kama au sip si la sing ai nghìn tuổi như nan na ngô ya boy tàu phai ya ô bu ya tàu yo phai to bu ai Corona tak ya tai cứ Corona tak ya tai cứ Praise the Lord.